Designer roupa ka fashion designer profisaun ne'ebé ema barak haree luxu. Tanba obra ne'ebé sira prodús tuir kliente nia hakarak, nune'e sempre furak iha ema hotu nia matan. Sá tan figura públika no koñesidu sira uza iha eventu prestíjiu sira. Designer roupa kria no dezeña ho úniku liu husi utilizasaun hena. Designer roupa tenke kriativu atu dezeña roupa husi sketsa no dezeña roupa oioin ne'ebé sei uza husi ema ne'ebé sai tarjetu, no mós kontrola dezenvolve dezeña foun ba produsaun roupa no asesoria ba utilizasaun komersiál. Iha ema barak interese no hakarak hatene kona-ba design roupa, nune'e buka aprende iha eskola ka kursu hodi sai designer roupa. SMK aprende tentang cara menjahit yang benar. Jadi cara suku hanusá yang paling benar, yang paling rapi, bersih, itu ita hahú, ita aprende iha SMK. Karena SMK kan lebih banyak, apa sih, praktek. Ya, kalau pas iha universitas, jadi ita lebih ke konsep sama desain. Kalau perbedaan, kalau orang tukang jahit, tukang jahit ne'e nia la hatene ba konsep, nia la hatene ba desain, atu halo hanusá roupa, memahami klien nia hakarak ne'e hanusá, nia ladún komprende, nia só halo tuir, oh, hanesan ne'e. Kalau desainer, nia benar-benar memahami bagaimana itu klien hakarak hanusá, terus nia hatene konsep hanusá, nia hatene atu halo roupa ne'e oinsá, nia hili pemilihan, estetika warna, dari keindahan nia roupa, bentuk, siluet, look ne'e hanusá, desainer komprende liu husi tukang jahit. Ha'u haree peluang iha desainer iha Timor-Leste, momentu ha'u foti SMK, foti SMK fashion designer, momentu ha'u haree iha Timor kan ema festa beibeik, entaun ema mós ha'u-nia talentu iha ba gambar ne'e iha duni, entaun mai sira mós motiva mai, entaun peluang iha Timor ladún, desainer ne'e ladún iha ka lae. Entaun ha'u mós foti desizaun atu foti eskola iha SMK fashion designer, depois ha'u kontinua S1 fashion designer. Lavenia Laiika hanesan feto dahuluk iha Timor-Leste sai designer roupa. Lavenia hasai estudu kona-ba designer roupa ne'e iha Universidade Arte ida iha Denpasar, Bali, Indonézia. Ho talentu ne'ebé nia iha, matenek ne'ebé nia hetan durante nia estudu, no haree mós oportunidade di'ak, Lavenia hahú envolve an iha mundu designer roupa iha tinan 2019. De 99 to'o 2003, ha'u iha Indonézia. 2003 to'o 2006, ha'u iha Timor. Momentu iha krize 2006 ne'e fali, ha'u bá fali Indonézia. Entaun ha'u kontinua ha'u-nia SD, SMP, SMA, depois kontinua universidade iha Indonézia. Momentu ha'u universidade iha event Bali Fashion Trend, Jakarta Fashion Week, Indonesia Fashion Week, Jogja. Ha'u biasa selalu, sering ikut acara ne'e, biasa ha'u iha backstage, ajuda desainer ternama Indonesia, seperti Ivan Gunawan, almarhum Barry Asmara, desainer Raman. Jadi ha'u ajuda sira iha backstage. Selama ne'e ha'u ajuda iha backstage, kalau roupa atau fashion show, ne'e pas kalau acara-acara kampus de'it. Iha ensinu sekundáriu, Lavenia eskola iha Sekolah Menengah Kejuruan Espesial área moda nian, bainhira remata iha ensinu sekundária, Lavenia kontinua nia estudu ba universidade hodi aprende kona-ba designer roupa. Prosesu estudu bele la'o ho di'ak tanba hetan suporta husi família, liuliu husi nia inan rasik. Tanba haree Timor ema designer lai, maksudnya designer minim loos ka lae, entaun mai mak haruka ha'u tama ba eskola desain. Jadi momentu ne'e ha'u la iha atu hanoin atu tama ba eskola desain. Ita la gosta ita-nia basic, entaun mai haruka paksa de'it tama ba be eskola desain, entaun ya harus gimana lagi jadinya gitu. Ya terima de'it ona. Pas momentu ne'e kan mai haruka ha'u tama SMK mak fashion design. Entaun tahun pertama saya sulit uitoan. Tahun kedua mós sulit, tahun ketiga, kelas 3 SMA ona, entaun loos ona, dalan mak hanesan ne'e ona, entaun komu ha'u basic iha, skill mós iha, talentu iha, entaun ha'u mós semangat nafatin, tidak mungkin ha'u berhenti di tengah-tengah jalan, entaun ha'u kontinua ha'u-nia S1 dengan semangat, akhirnya bisa selesai. Iha momentu ne'e ha'u eskola sarjana fashion 4 tahun, ha'u foin remata hotu pas iha 2019, remata hotu ha'u mai Timor, hahú ha'u-nia karir fashion designer ne'e. Entaun ha'u mós komesa suku, koko suku, entaun ema haree di'ak, entaun ha'u mós mai sei promosi, kolega sira mós promosi, entaun ema komesa hatene ona ha'u, ema mai barak ona até agora. Husi kultura Timor nian, hanesan tais ne'e, ita halo roupa, ita design, ita halo nia konsep, ita foti nia konsep, hodi halo roupa, hanesan roupa simples de'it, ita hatudu ba momentu ha'u kan kolega barak iha husi lai, kolega barak Indonézia iha, ita husi ha'u-nia kolega Indonézia ita bele promosi haruka ajuda ha'u-nia kolega sira, ita halo roupa, ita bele foto, model hanesan ne'e, eventu ki'ikoan-oan, ita bele manda lewat sosial media, ne'ebé hodi ba promosi ba mundu. Tanba ita-nia tais ne'e penting, yang penting kultura Timor-Leste nian, yang first time ita tenke promove ita-nia tais ba mundu, para ema hotu-hotu hatene katak ita ne'e ita iha rikusoin kona-ba tais nian. Durante tinan 3 ona, Lavenia hakat neineik ho obra ne'ebé nia halo, hatudu ona rezultadu di'ak. Bainhira nia halo eventu aprezentasaun iha Dili, husi model foin-sa'e sira, ba roupa ne'ebé nia dezeña no suku rasik, ne'ebé halo kombinasaun ho tais Timor. Show ha'u foin primeira vez momentu iha Timor Plaza, ne'e ha'u-nia dress show. Ha'u halo baju, roupa tais, 15 baju ready to wear. Ida-ne'e ha'u foin primeira vez ha'u show. Kalau suku baibain hanesan suku kazamentu, suku roupa festa, ne'e kisaran yang mungkin 100 lebih ona karik. Designer moda tenke iha abilidade di'ak hodi halo dezeñu roupa. Atu kria no dezenvolve design roupa, designer tenke iha kriatividade aas. Aleinde ne'e, presiza mós abilidade vizuál, tanba konseitu hahú ho imajinasaun hatudu liuhusi dezeñu. Ita tenke tesi halo loos, tanba ha'u kan ladún estuda tentang tais. Momentu kan ha'u foti halo design roupa tais kala mana. Ida-ne'e tantangan mai ha'u ne'e, ha'u tenke tantangan, ha'u tenke loos tesi tais nia hanusá, nia potongan tais nia hanusá, ha'u tenke, ida-ne'e paling tantangan mai ha'u, depois ha'u foin primeira vez, ha'u ta'uk tantangan nia, hanesan ta'uk ema ladún simu ha'u kala. Ternyata ema simu ha'u, ema apresiasi loos, ema kontente, yang itu menjadi poin plus mai ha'u. Mai timoroan paling barak, timoroan, malae Portugal sira mós iha, Indonézia mós iha, depois design, ha'u tais, ha'u oferese ba malae ne'e, malae momentu malae husi Áfrika, kontente, nia happy dengan ha'u-nia design. Jadi ha'u-nia, ema mai, klien mai la'ós Timor de'it. Jadi ema liur mós iha hotu. Iha rumah tangga ona, ha'u sei kontinua nafatin ha'u-nia karir, labele halo kotu ha'u-nia karir ne'e tanba buat ne'e ida-ne'e ha'u mendapatkan sekolah, ha'u-nia karir ne'e kan tidak segampang yang diinginkan. Jadi kalau ha'u iha sudah rumah tangga ona, ha'u kontinua nafatin ha'u-nia karir ne'e. Atu halo produtu roupa ida sai furak, designer roupa mós presiza halo peskiza atu roupa ne'ebé nia halo tuir trend ka moda iha tempu agora, no moda sira iha tempu tuirmai.